Nah, oke ya, ini sudah aduk pertiganya itu susah banget ya, nanti itu susah guys lihatnya. Oke, kita dapetin punya topi. Jadi sekarang aku mau kasih dia yang belum itu kan ada headset, ada bando yang tulisannya labu sama bunga sama cekitan nih. Cekitannya hilang maksudnya. Ya, tapi cekitan hilang itu ya, paling bagus ada tidak. Kalian nanti rating yang paling bagus aksesorisnya ya. Dan kalau aku sih lebih bagus yang mana ya? Tunggu kita pakein dulu ya semuanya. Tunggu pasangnya. Oke, tunggu kita pasang sedikit plastik duluan gitu. Oke. Loh, ternyata masih nyala. Tunggu. Oke, guys, ini sudah dapat. Kita pasangkan di sebelah kiri ya. Kirinya karena kameranya gini, jadi paling biasanya di sebelah. Tidak banget, aku salah masang begini. Begini ya. Kalau mau pinjam, adik pinjam guys. Nenek lampunya, itu ditaruh di sini. Oke ya guys. Loh, kok hilang ya guys? Mana ya guys aksesorisnya? Kok hilang begitu saja guys? Aduh, ini apa? Ini juga. Karena ini tuh dari mana ya? Ada juga dalam guys. Ini bagus ya guys. Oke, sekarang kita bye ini part terakhir ya guys. Jadi gimana ya? Aku bakal lanjutin unboxing ke part-part lainnya ya guys. Ini hilang nih. Bawa adikku guys, lihat. Tuh. Ini tanganku ini, tangan adikku ya. Oke, bye bye. Ayo kita datang nih. Bye bye. Tangannya adikku guys, tidak banget.